Ada kopi mah? Ya ada kalau habis mah. Seh, kita hanya lu udah gini gua. Potongin belakang ya. Iya. Nih Pak kopinya. Mak, bagi duit, Mak. Bukan sekolahan libur, Bi. Lu mintain duit baik. Ya iya, sekolah mah libur. Eskul ada di sekolahan. Eskul apaan? Udah mak orang ngerti. Yang penting mah ntar abi ada nilai tambahan. Ada nih goceng duitnya. Ya ilah ongkos doang mak, ini mah jajan ntar. Pinter banget lu, Bi, ngakalin orang tuanya. Nih, goceng lagi. Nah, dia itu dong mak. Babe mana mak? No, di belakang. Ya udah mak, babe dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Beh, bagi duit beh. Lu mau kemana? Pas sekolah libur. Ada eskul be di sekolahan. Lah, emang mak lo bagi apa? Oh, gue suruh minta ke babe. Bulu be, ih telat nih. Ya, malu sih gua mah. 5.000 ya? Wih, kurang atuh be. 20.000 tuh. 25 ya. Ya udah tuh, ya, Ya udah, be, ya. berangkat ya. Ya, ya. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah, anak gua rajin banget lah. Libur juga dia mah eskul mah jalan terus dia mah lah. Gua mau keliling dulu lah kampung nih. Ini dia si Jali Jali. Ini dia si Jali Jali. Lagunya enak merdu sekali. Hei, Ini dia si Jali Jali. Ini dia si Jali Jali. Lagunya enak merdu sekali. Jadi penyanyi jiwa berkuli sayang. Jadi penyanyi Woi, jiwa berkuli. Kenapa pulang di sini? Asal tahu Oh iya, knalpot lu yang cempreng mana? senang di hati. Ada lu. Ambil, ambil. Lu ganti. Iyalah. Ganti, ganti, ganti. Gua mau keliling dulu, lihat pagar dulu ya. Oh Keliling, rapi banget nyari janda lu mah. Ya, lu mah kan gua harus sosialisasi sama masyarakat. Kalau gua diem bae di rumah, apa katanya gua ngerembe kan begitu. Lu coba itu, RT ngomong belecetan begitu, kayak berak mencret. Ya udahlah, diem-diem bae lu mah. Emang resiko jadi istri pejabat tuh begitu, ya. Diem-diem di rumah. Ngerti begitunya mah. Coba be, ngedengar ada berita RT main janda, gua injek batang lehernya. Ya udahlah. Gua mau gua berangkat dulu ya. Tuh, kalau dibilangin begitu. Teh, beli rokok teh. Emang lu udah boleh ngerokok sama mak lu, Tong? Udah boleh teh. Dipasang nih. Tuh. Nah, iya ini. Bisa lu masang ya? Sang, Leng. Kuncinya mana ya? Kunci, kunci. Di rumah orang pengen bongkar juga orang Kunci, Man. kuncinya. Mana kunci lah? Leng, Apaan sih? di rokok apa mulut gua sembat ini? Gua juga punya duit. Tuh lu isep itu knalpot. Gua Ah, panas. Selama mana am sih ngambil kunci, Man? Buruan apa? Leng. Leng, Apaan sih, Nak? Ngomong mulu lu. di rokok. Gua comberan mulut lu. Ngomong baik, bocah. Nih, buruan kita ngomong apa nih? Tuh. Ngambek mulu, minta HP sama emak orang dikasih orang balik 2 minggu. Lu ngapa? Gue sih beda sama lu. Masing-masing gaya aja, Bleng, itu mah. Man, ya rokok lah. Sembat mulut gua. Gila, apalagi basi rokok baik. Kurang ada gua. Gua nama gua usaha. Nah, motor begini segala dirawat. Kiloin nggak tuh Bang Wahid mah? Buset, com, motor sama lu juga tuan motor. Susah banget muka lu. Beli rokok nih. Lu yang beli sono. Ya kan gua yang punya duit. Udah mau beli, main buat ngerokok. Kita Tai. Woi, Com. Emang kalau udah masuk lo? Ya belum, gua mah gayaan nih, gua mah biar jadi duit. Ya, com, mam bapak lu aja masih kuat dibohongin, apalagi kita. Widih, Baru keren di motor. ganteng banget. Ah, gimana ah? Masa hidup? Nah, kan begini rada galak motornya. Man tadi rokok. Perasaan tadi beli rokok. Ya habis, beli cuma 3 doang. Iyalah jodor-jodor banget lu ke temen. Romannya muyengin pala enak nih. Jadi, nih 20. Bagian gue beng jalan. Dia jangan berpintain nih. Muka juga belangsat kayak gitu. Lah, pakai band lu yang ada. Nambah, udah. Ini ngapain lo? Biasa lah, jalan rumah. Masuk dulu ah gua. Dari mana Pak? Reman capek amat. Dari rumah Ica. Dari rumah Pak Ica? Iya. Emang udah Begawe bae, kapan ngelamarnya? Ayah baru tahu. Sokan salah sangka sama orang. Gue bukan gawe, gue jadi manajer di sana sekarang. Empok kalau ngebadut gak bisa bener. Manajer arisan gua. Lu milu kagak? Manajer Arisan. arisan. Iya, Arisan. arisan. Oh, buset. Begitu ada anak muda itu. Mau diarisin pisan sebagai RT. Jom, jom. Jom, bapak lu, jom. Bapak lu. Iya, bapak lu, bapak lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teh, muter teh. Daripada ngapain ini? Biasa teh ini kita lagi jalan-jalan baik. Ah, jadi anak muda pada ngelumbuk baik. No, kayak anak gua no, si Abi. Kegiatannya banyak banget sekolahan, eskul dia mah. Walaupun libur juga. Iya teh, kadang juga saya suka iri sama si Abi tuh. Kalau saya liatin rajin juga tuh anak situ teh, mantep teh. Ya tuh ya, gua jalan dulu nih. Ya. Teh, orang bungkus-bungkus aja nih teh. Ya, elah anak muda kok minta duit mulu. Ada nih 2.000 nih. Ya, anak muda namanya, teh. 2.000 dia, 4.000 tuh. Nah, baru RT ya. Ya. Ah, teh. Kasih. Mana? Kemana sih yo? Ah, mata gua. Buru-buru lagi mimer tuh. Wah. Udah cukup. Ubun-ubun adem ya. Saya pala enak banget nih. Melek mata. Emang toh, emang simpan. Gua ngomong, gua milih, gua milu dua gua milu dua. Lah, Iya. Sekali narik 2 juta, sekali narik 2 juta. Gua mau nariknya 4 kali. bisa Iya. bae Udah. bohongnya. Sekarang gua mau ngerapi rumah gua. Besok gue yang narik. Tina bisa banget ombol banget kalau ngomong. Ya, palingan nggak cuma bercanda doang. Assalamualaikum. Salam. Mak, madam masak apa, Mak? Tahu, mak mau masak, Bi. Gitu sih, main HP banyak anak mur dipikirin. Ya udah lu masuk ntar mak masakin. Ya udah tuh. Ya.